sí. Hola. ¿Se puede ir por aquí con la moto, no? A ver, un segundo. Cortijo blanco, la Lisa. Ah, cortijo blanco, ¿no? Muy bien. Que va a ir la punta del carril. O sea, pero este camino acaba ahora. Sí, ya al llegar al cortillo, allí para allá hay salida, pero no sé. Ah, muy bien. Bueno, nada, iré un poquito más para allá y darle la vuelta. Sí, Muy bien. la vuelta de Muchas gracias, ¿eh? acá. Gracias. Hasta luego.